Di hami simatuam, tarlumobi di angka tulangmu, di tulang marga Silaen, sisada boru ma hami disi, tusi do na porlu boanonmu damang. Na hulahula laho pasahathon ulos holong tu hamu na dua. Ima na marsiala ma i tutu, na manjalo pasupasu parbagason hamuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposo on. Jala on ma pintapintanta tu Amanta Martua Debata, tu joloan ni ari on hatop hamu dililiti andormuna. Asa adong abing-abingonmuna tu joloan ni ari on. Jala ima pangidoanta songon na nidok ni hata ni natuatua, tubuan lata ma inna, tubuan singkori dohot tubuan batua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Jadi dison nuaeng pasahatonnami ma ulos, ulos holong, ulos torop rambu. Anggiat ma marhite on gabe siganjang umur, las ni roha ma di hamuna na dua. Ganjang ninna barita gabe, ganjang barita horas. Jala songon na nidok ni situatua, sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami ma annon ulos on tu hamuna. Sai sahat ma inna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate, nuaeng. Pesta pamasumasuon iboto nami dohot lae nami. Las tutu roha nami gabe keluarga na bahagia ma hamu ito dohot lae. Gabe ma hamu rongkap mamora jala rongkap matua. Ima tutu. Roha nami tutu songon na didok ni umpasa. Jongjong ma inna ruma ni jumpang, pangkon ruma gorga. Sai tubu ma anakmuna bisuk jala borumuna mora. Ima tutu. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu jala tongtong ma hamu marsihaholongan. Ima tutu. Sahat ni solu ma i sahat tu bontean. Na sahat di rondang ni bulan. Asa gabe tutu ijalo hamu ito, lae. Parpadanan parsaripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Ima tutu. Ima tutu. Jadi dison adong ulos holong sian ibotomu dohot angka sian adekmuna. Manang songon dia pe on las ma rohamuna da ito dohot lae. Tauduti ma tutu. Asik. Lino. Na burju dohot di ho anakku. Hami sian boru, namboru hami naeng dison. Dison do hami dangki, sude angka namborumu, na sian na dao nang na jonok, dohot angka pinompar ni namboru ma dison sude. Jadi songon do nangkin, molo na parkeluarga on nangkin, dos ma rohamu songon hami do amangboru on. Sai dos do rohanami, sai parkeluarga on. Jadi anggiat ma tu joloan on, dos rohamu. Alai dohononku do umpama saotik do anggi. Tubu ma hambinju di rura ni sipoholon. Sai tubu ma anakmu na bisuk dohot borumu marbahul-bahul na bolon. Ima tutu. Sian au anggi da, ditambai anakku ma asa. Iboan ni si Senta on, Sihombing do. Sihombing Nababan ma siangkangan, Sihombing Lumban Toru on ma sianggian. Hami ma Nababan. Jadi tetap maranggi hami, ala huta Sogit, sarupa Sihombing do hita. Di na malap pariban do naeng paribanhon. Jadi sian hami paribanmu, las do rohanami di naung sahat pasupasu parbogason muna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Adong didokkon penasehat perkawinan, songon dia do asa sukses, asa langgeng. Tetap ingkon adong di hamu keterbukaan suami istri, komunikasi yang baik. Rahut ma parrumatanggaonmuna on di bagasan holong ni roha. Songon i ma hata sian hami paribanmu. Jadi sai pasahat Tuhanta pardenggan basa i ma tu hamuna. Songon hata ni natuatua na mandokkon: Dangka ni arirang ninna peak ni tonga ni onan. Badanmu ma tung na so jadi sira, tondimu ma masigomgoman. Ima tutu. Alai bagi dua kali 20 boru nami. Kurang-kurang lihat kau pasahat.